Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Аӡҩыбжьа ақыҭа аус ауан ахәышәтәырҭа, аха аибашьраан иара рблит ақырҭқәа. Ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп, урҭ рахьтә амедицинатә цхыраара зҭахугьы маҷӡам. Араҟа аус зуа амедеиҳәшьа ашкол ахыбраҿы ауп ауада ахьлымоу. Уаҟа ачымазцәа рыдкылара зынӡаскгьы иманшәалаӡам. Абарҭқәа ҳасаб рзуны, ақыҭаҿы амедицинатә пункт аргылара хацыркын. Уажәазы ахыбра аҭыӡқәа ршьыхра иалагахьеит, инаргахьеит аӡымҩангагақәеи афымцалашареи. Нас амҩа ҳазааигәоуп, амашьына мҩа ду ицо, нас аҳәынҭқарра ахьӡ змоу, нас амҩа ицо ҳазааигәоуп. Нас амашәырқәа ҟалоит, ари ҟалоит, нас иаҷыдан убри азын иахьа абыржәы ашықәс инҵәоз иаҳхысыз абри ашықәс азыҳәан, ноиабр мзазын, абра иалагеит, нас, амедицинатә пункт аргылара. Аҳәынҭқарра ахьӡала, нас, иалаган абра, абыржәы инхеиуа мызкы аарықәхап ирзынхаз, нас, аргылара иалгоит, нас, ҳаԥхьаҟа, ус иара, нас, амедсестра дҳамоуп, абыргцәа ыҟоуп, ахәыҷқәа ыҟоуп. Нас иара ара ааигәангьы изаҳҵаз иоуп, абра ашкол аҟны, нас, еиҳарак ари апандемиа ачымазарақәа иҟоу ирхырҟьаны, нас, ашкол аҟны ахылаԥшра ӷәӷәаны иаҭахуп ахәыҷқәа рзыҳәан. Кәтолтәи амедицинатә пункт акәзар, идыргылеижьҭеи 10 шықәса инарзынаԥшуа иҵуан, аха аҩныҵҟа аремонт азумызт. Амедеиҳәшьцәа араҟа аус руртә иҟамызт. Ачымазцәа рыдыркылон ақыҭа ахадара иатәыз ауадаҿы, аха аҭагылазаашьа асанитартә нормақәа ирықәшәомызт. Аусура азын иманшәалаӡамызт, ҳаӡә ыҟамызт, ашорах хҩы-хҩыла ракәын ачымазцәа иҳадаҳкылоз, 10-15-ҩык тәаны ианыԥшыз ыҟан адәахьы. Ҳҿаԥхьа апенсиа ршон ачымазцәа, ну, згәы бзиаз ауааи агәамҵрақәа ҟалеит. Даара ҳаигәырӷьоит, ари аҩыза ҳауеит ҳәа ҳаҟамызт. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳаиҳабыра, Очамчыра аглава, ашәҟәы ҩны, арзаҳал ҩны иахьаларҵаз иаҳхаҵгылеит, нас АУКС аҟынтәи Тимур Агрба Михаил-иԥа диацхрааны ҳаиҳабыра ҭабуп даара ҳәа раҳҳәоит. Ари ахыбра аиҭашьақәыргылара ахыркәшоуп ҳҳәар ҟалоит, иҟаҵоуп аҭуан, адашьма, аҭыӡқәа, афымцалашара, инагоуп аӡы, иара убасгьы ҿыц иҭаргылоуп ашәқәеи аԥенџьырқәеи. Ҳраион аҟны Аӡҩыбжьа ақыҭа, Кәтол, нас Ԥақәашь, абарҭ амедпунктқәа, ФАПқәа ҳәа изышьҭоу аусқәа мҩаԥысуеит, нас Аӡҩыбжьа уҳәозар, нас зынӡа ҿыц аргылара иаҿуп уа ахыбра, иара Кәтолтәи акәзар, иара ахыбра уанӡа иргылан, иагыз иабзаз аҟаҵара иаҿуп, аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Ԥақәашьгьы нас уаагьы абас ҿык уаҭахк амедпункт ахьашьҭоу убригьы нас уагьы аремонт иаҿуп, нас ари аиаша азыҳәан арҭ ақыҭа дуқәоуп, иманшәалоуп, нас ачымазара, нас актәи ацхыраара азыҳәан ауаҩы иҭарыз, нас қалақьк ахь имцо егьиуа, нас ааигәа-сигәа инеиуа иаҳа нас иманшәалоуп ауааԥсыра иқәынхо рзыҳәан ҳәа ҳгәы иаанагоит, нас. Иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭазы амш цәгьақәа раан аӡы иарбгеит Лабра ақыҭа ацҳақәа ҩба. Ари амҩа алоуп ишныҟәо ашколтә автобусгьы. Амш цәгьақәа аныҟаз, имаҷмызт ахҭысқәа ашкол хәыҷқәа ашкол ахь ианзымцоз. Уажәы ацҳақәа руак еиҭашьақәдыргылахьеит, аҩбатәи аҟны аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа. Аҳәара иҟаҳҵаз ала ақьаадқәа еиқәыршәаны, нас ижәбоит, ара аусурақәа мҩаԥысуеит, ацҳа акы Дӷамшь аӡиас ихоу ацҳа шьақәыргылоуп, аҩбатәи ацҳа ахыркәшарахь инеиуеит, нас 10 мш рыҩныҵҟа, аргылаҩцәа ишырҳәо ала, нас 10 мш рыҩныҵҟа уигьы нас ахархәарахь ирырҭап ҳәа. Нас ари иара ацҳа ара ақыҭа аҟны, ақыҭа еимнадон, ақыҭа ашкол автобус, нас Арсынтәи иныҟәон ахәыҷқәа, мҩаԥысуан, нас аӡы иҭалан ирцуан, амш аныцәгьаз измиасуагьы убас ауадаҩрақәа, аха нас ижәбоит, ахыркәшарахь инеиуеит. Хыхь ҳазлацәажәаз аусурақәа зегьы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи ирзоужьын 16 миллион мааҭ инареиҳаны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.